Hrơi anai, đŏk hrơi năm, tŏ mơ̆ng blan 1, hrơi năm anai, mơ̆ng blan 12. Anai pơmưk hră hiăp Khua Yang Adai. Mă Matthêô, črăn 9, mă glông 35. Rơgao hĭ mă glông 1, rơgao hĭ truh glông 6 truh 8. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Matthêô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Yêsu hyu pơ djŏp kơđông, pơ djŏp plơi, pơtô amăng sang jơnum, pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă dêh čar pơtao Adai, hăng pơsuaih djŏp tơlơi djru djuăm duăm ruă. Yêsu iâu rai 12 čô juăt tui Ñu. Ñu brơi kơdrưh kơ gơñu tui pơđuaĭ yang sat, pơsuaih djŏp tơlơi djru djuăm duăm ruă. Nao bĕ hlâo pơ ƀing ană triu sang Israel rơngiă. Nao bĕ gih hăng pơhmư̆ brơi tui anai: Dêh čar pơtao Adai jĕ laih. Gih pơsuaih bĕ ƀing duăm ruă, pơhơdip glaĭ bĕ ƀing pô djai, hăng pơgeh bĕ ƀing pô djơ̆ đut, pơđuaĭ bĕ ƀing yang sat. Ƀing gih čơkă tŭ soh, gơñu brơi soh mơ̆n. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Yua anai mơ̆ laih, hră hiăp ơi Matthêô ñu čih kơ ƀing ta, ta čang kơ ta djă pioh tŭ mơ̆ng tơlơi ñu čih anai. Ñu laĭ Yêsu ñu hyu mơ̆ng djŏp kơđông, mơ̆ng djŏp plơi pla ñu pơtô pơhmư̆ brơi mơ̆ng sang jơnum, čang mơ̆ng tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi mơ̆ng dêh čar pơtao Adai. Čang hyu pơsuaih đa tŭ ƀing tơlơi djru djuăm duăm ruă. Hăng ñu, ƀing 12 čô anai dơ̆ng, ñu tui Yêsu Khua. Yêsu Khua brơi kơdrưh kơ ƀing 12 čô anai, čang kơ tui pơđuaĭ yang sat hăng pơsuaih djŏp tơlơi djru djuăm duăm ruă. Anŭn, ñu nao pơ ƀing ană triu sang Israel rơngiă hĭ, ñu nao bĕ hăng pơhmư̆ mơ̆n tui anai, pơ dêh čar pơtao Adai jĕ laih. Anai yơh ta lĕ kơ̆t bruă kơnŏ ta ngă mơ̆ng lŏn jua ta gưt, hlơi ƀing rơdu rơmuăn, ta ăt ta jăk glaĭ, brơi ñu đuaĭ glaĭ. Jing ană triu čang đu, ană triu hơtuh drơi, čang đu hơtuh drơi. Yua sang Israel ñu rơngiă hĭ ăt tui sem ăt čang ƀuh mơ̆n. Anai mơ̆ng pran jua ta gưt, ta ngă tui mơ̆ng yua hiăp ơi Matthêô ñu čih anai. Tơlơi ta ngă mơ̆ng tơlơi tơpă sĭt ta, mơ̆ng tơlơi ta pơhaih pơkra ta, ăt ta hmâo kơdrưh mơyang hrup hăng ƀing 12 čô anai Yêsu Khua ñu brơi kơdrưh laih, ñu tui pơđuaĭ yang sat. Ăt ta hrup anŭn mơ̆n, kơ̆t tơlơi ta ngă tui tŭm mơ̆ng tŭm hră ñu, tơlơi ñu pơtă bruă ñu pơtăn ta ngă klă. Ăt ta pơhaih pơkra tơlơi tơpă hiam ta, ăt ñu hmâo kơdrưh tơm ta. Hlơi ƀing ană khul ƀut ta mơ̆ng tơlơi mơ̆ng ƀôn mơ̆ng plơi ta, ta pơhmư̆ brơi đa dêh čar pơtao Adai hăng ta pơtlaih pơsuaih brơi kơ ñu. Anŭn yơh tơlơi đaŏ gưt ta anai čang tơpă sĭt nik, čang tơpă gŭp găl mơ̆ng anăp Khua. Anŭn ta bơni mơ̆ng Adai, bơni Yêsu Khua. Bơni.